põletavamad vutiteemad võtab kokku Delfi jalgpallistuudio. Avavile annab Olipet. Tervist! Erakorraline jalgpallistuudio on rottu tulnud, et Foorum Roosaets peaks siin olema 3 meest, aga Andres Ooperit täna ei ole, kuna poliitilised teemad laseme tal pigem trenni teha. Einar Aljorand ja Madis Kalvet on siis stuudios ja eks istume siin seepärast, et täna selline erakorraline nõukogu, üldkogu tähendab oli jalgpalliliidul, aga see oli selline, et mehed tulid kokku ja mehed läksid laiali, et kui samamoodi läheneda nagu jalgpalliklubide tegid, siis tegelikult võiks nüüd saate ära lõpetada, Madis. Tervist ja tundub põhimõtteliselt küll, tegelikult peaks üksi olema üldse, siis tuleks kvoorum üldse kokku võtta. Eks siis point on see, et mina siis käisin seal hommikul kohal, lootsin oma peas, et tuleb selline et mul polnud seda usku nii, et sinna see 70+ liiget tuleb, seda usku mul ei olnud. Arvasin, tuleb sinna 30-40 ja siis mehed istuvad, saab mingit möllu, aga lõppkokkuvõttes siis protseduuriliselt vist, et otsustati, et kuna klubisid on ainult 29, siis minnakse kohe laiali. Et selles mõttes oli päris omapärane. Kes ei tea, siis miks üldkogu kokku tuli, siis 13 jalgpalliliidu liiget soovisid siis kohustada Eesti Jalgpalliliitu esitama UEFA-le avaldus, mis nõuaks igasuguste maksete lõpetamist Venemaa klubidele ja lisaks ka Venemaa UEFA-st välja arvamist, aga seda kohustust siis ei saanud peale panna, et omamoodi see asi oli, et ma alustan kohe sellest, et asjad, mis mind häirisid, esimene asi, mis mind häiris, Madis Kalvet, kuidas sa ise võtad seda, et lõpuks oli kohal ainult 29 klubi, et kui minule keegi ütleb, et on erakorraline üldkogu tundub olema selline tähtis asi minu jaoks. Tähtis asi, et meil oleks Delfis erakorraline üldkogu, kõik inimesed kutsutakse, mul ei ole see, et ma ei viitsi, vaata, mul pole siin asja. Mina mõtleks, minu peas see oli nagu suur asi, et sa tuleb kohale, näitad siis kas ühtepidi või teistpidi hääletamisega oma meelsust, aga minu see kõige arusaamatum asi on see, et meil on siis kuskil 80 klubi, kelle jaoks see teema on vähe tähtis. No selles mõttes jaa, ega tundub, ega see joon vist jooksis kumbus kuskilt sealt, et kuidas need poolast tagasi need valimised läksid, et tegelikult nüüd ka ju oli ju ette teada, et seal seda vajalikku seltskonda kokku ei tule ja midagi selles mõttes otsustama ei hakata, et jo seal, ütleme üldkogu kõlab nagu suurelt ja uhkelt, aga tegelikult see sisu seal taga ei olnud, jah, kuidas see asi siis välja nägi, et kes seal ei olnud, kes tahab teada, siis mina jõudsin sinna 10 läbi midagi, sai küpsist, sai paar tassi kohvi, nägi ka Kaarel Talli, meie ikkagi saate selliste loojad, kel loomulikult oli legend ja jalgpallistuudio legend ja nüüd siis jalgpalliliidu töökel oli taaskord särgi peal plekid. tal kuidagi ikka ei õnnestu, kui vaja pildi peal olla, siis tal on ikka alati mingi riietus, mingit jama. Aga ma ütlen nii, et esimene asi, millest võiks rääkida, või üks peamine asi, mida üldse seal toas arutati, sinna, kui oli üldkogul olid need otseülekanded, värgid, särgid, siis seekord oli see, et kõik läksid sinna linni ukse taha rääkima ja siis saame lähtuda sellest, mida hiljem ajakirjanikel räägiti. Aga Marta Raamat vist on siis ühe poole sai siis Velko eestvedaja, sai siis kaamerate ja ajakirjanikud tuli, et jalgpalli põhikiri näeb ette, et kui ei ole siis seda, eks ole, vajalikku inimest hulka koos, siis viiaks läbi üldkoosoleku protseduuri, inimesed kutsutakse saali ning koosolekule valitakse juhataja protokolli ja mandaatkomisjon. Jalgpalliliidu juhatus otsustas, et seda protseduuri eiratakse ja üldkoosolekut ei toimunud põhikirja vastaselt, see oli siis ühe poole vaade. Jalgpalliliidu vaade, ehk siis Danil Savitski vaade oli see, et kui on ainult 29 delegaati kohal, siis ei ole mõtet siin mingi protokollijat ja muud asja paika panna. Teelo tehnikad on natuke möllu ikka, et seal vist sai, et ühe klubi esindaja oli, mitte ei olnud nagu nimme, aga oli ka jurist, siis seal väike sellised 2 juristi said arutada, et kuidas seda asja seal lahendama peaks. Me ütleme, et see erakorraline üldkogu vist ei ole väga tavapärane asi ka, aga ma ei teagi, kas seal on üldse vahet, et kas oleks pidanud alustama, ei oleks pidanud alustama, on sul, Madis Kalvet, kas sinu elu oleks kuidagi sellest muutunud? Minu elu oleks seda muutunud mitte mingit pidi, et ma selles mõttes kuulasin ära ka siin selle intervjuus tegid Mihkel Uibolehega, ta põhimõtteliselt ka selgitas tegelikult suhtes lihtsalt ära, miks seda ei olnud ja kohkas ma ütlesin ka, et ega sellest ei oleks muutunud mitte midagi. Rääkides nüüd sisulisest poolest,
noh, eks see peamine küsimus on selles, et suurem pildi küsimus on selles, kas Eesti peaks olema maailma jalgpallis Venemaa vastane eestvedaja. No on ju tegelikult see peamine küsimus, et meil on alaliite, kes on nagu väga avalikult ongi võitlevad selle vastu, et nemad, noh, et ongi sõnadega, asjadega, me oleme selle vastu, me teeme kõik selleks, et Venemaa ei saaks võistlema. No ma kiidan siin ühte alaliit, näiteks korvpall, Põhjamaad on väga ühised, neilt tuleb kogu aeg neid avaldusi ja asju, et seal ma tunnen, et tehakse seda tööd ja paari alaliidu puhul tunnen veel, et seda tööd tehakse. Samas on meil ka, eks ole, alaliite, kus ma tunnen, et no ei tehta, et nende häält ei ole üldse kuulda. Ja siin ongi vist see peamine küsimus ongi selles, kas Eesti peaks olema see hääl, kas Eesti peaks olema see jalgpalli mõistes, me oleks ikkagi opositsionäärid, eks ole, sest suurem osa Euroopast neil on savi. Kas see Venemaa saab rahasid, see peamine küsimus on, kas Venemaa klubid saavad rahasid, ma arvan, et kas see UEFA-st peaks välja arvama, ma arvan, et kui me peaks siin UEFA-st selleks hääletama, siis igal juhul kaotaks. See mõttes, et noh, seal on, me ei saa ju eeldada, et mingi Ungari või mingid sellised, et Serbia, no me nii see ei ole, aga küsimus on vist puhas selline, et kas me peaks selles asjas olema eestvedajad ja mul on tunne, et hetkel me nagu pigem nagu vist ei ole. Noh, ega seal pigem vist võib-olla väga ei olegi niisugust, kes nüüd no seal Mihkel võib-olla intervjuust tuli ka, et noh, põhimõtteliselt 3 Balti riiki võib-olla ongi seal kõige aktiivsemad mõnes mõttes, et mismoodi kogu seda küsimust nagu lahendada. Ja ma arvan samas ka, miks see võib-olla sellel rahvusvahelisel tasandil väga suurt tähelepanu ei saa, et noh, need rahad, mis sinna Venemaal lähevad, tegelikult need jalgpalli mõistes on tegelikult ju noh, ja küll need on miljonid, aga jalgpalli mõistes on tegelikult väiksed rahad, need ei ole mingid noh, nii-öelda suured summad, mis no, aga ma ikkagi, ma võin siis teeme, et sa oled pro jalgpalliit, ma siis see pro teine pool, siis on nagu see, aga seal isegi see 10 miljonit, noh, ma saan aru, see ei ole üks ühele, isegi see 10 miljonit on ikkagi, mida Venemaa klubid ei saaks, see peaks tulema, et kuna need klubid enamasti on ju kõik seotud seal ikkagi sellise riigiga. Noh, kes seal sõjaväe, kes, ma ei tea, miilitsega või kes... Et isegi see 10 miljonit, isegi see 10 miljonit oleks ju see raha, mis noh, kaude, eks ole, kuskilt peaks tulema, kellelgi on tänu sellele raskem, kuskilt peab liikuma, et noh, mingil määral, eks ole, see mind ka inimesena, mind ka see ikkagi häirib, et Venemaa klubisid rahastatakse. Noh, see on ju tegelikult, see on suurim totrus üldse. Et siin pole ju küsimus, ma saan aru, noh, alati saab oht teistes alaliitude saadet, mis seal on, eks ole, teistes alaliitus enamasti on ikka see, et saab neutraalne sportlane saab võistlema. Noh, seda tuuaks näiteks, et ei võistelda. Praegu meil ei ole ju seda, meil on võib-olla sul mingi, noh, natuke liialdas Moskva CSKA-le saadame 2 milli, et vahet ei ole, et selles mõttes, et see nii on ju kuskil kirjas, et see sisuliselt ja minu õigustunnet tegelikult ju riivab. Selles mõttes UEFA on üldse tegelikult ju natuke siuke liberaalsem, Valgevene koondised mängivad, klubid mängivad, kui muidu näiteks võtta samas laskesuusk või jäähoki või sigalt on ju samamoodi Valgevene ka välja visatud, et jalgpallis on selles mõttes seda jah, kuidagi vaadatakse rohkem nagu läbi sõrmede ja kui seda UEFA töötajate nimekirja vaatab, ma mäletan ka suvel, millal ma ülevaate nagu tegin, neid oli seal oma jagu seal igal pool komisjonides istusid venelis jätkuvalt, et jah, seal no ma arvan, see ongi lõpuks on see, et kuna noh, ma ütlesin küll praegu, et Venemaa saab võib-olla noh, summa mõttes vähe raha, aga samas ikkagi jalgpallis on need rahad nii suured ja seal kogu see organisatsioon on nii suur ja seal on teatud inimesed, kellel see mõjuvõim on ilmselt nii palju, et seal lihtsalt ütleme nii, et ka Eesti-sugusel riigil, ma arvan, selle hammas ei hakka peale lihtsalt. No oletame, et sa oled selline, kui me paneme nimme enda ühte ja teise poolt, oletame, et sa oled siis Flora fänn, vana hea, siis kas sind nagu häirib see, et üldkogule klubi üldse ei läinud? No sa võid sinna panna, kas Nõmme Kalju ei olnud minu, vist ma vabandan, võib-olla Kalju oli kohal, ma Nõmme Kalju esindajate neid, vaid pole nimeta mulle klubi, eks ole, kas sind selle klubi toetajana oleks häirinud, kui sinu klubi oleks esindatud üldkogul? Lihtsalt või ongi täitsa savi üritus oli see lõppeks? No ütleme nii, et ta kuidagi taha nüüd või nagu halvasti kõlada, aga kuidagi, noh, ma ütlen, Minta kõrvalt vaatan kuidagi väga nagu pärast nagu ei erutanud, et noh, vaatades üldse kogu, kuidas nagu üldse, nagu ma ei tea, seal võttes need samad Flora fännid näiteks, et noh, tegelikult mulle tundub, et nii nagu, ma ei tea, see nii-öelda üldine meelsus või arvamus või ma ei tea, kas võtta Aivar Pohlak või Pelle Pohlak või kes iganes, mismoodi seda välja presenteerivad, sellega ollakse rahul ja
ja nii ongi, jah. Et sa mu küsimusele aga selles mõttes jah, ma ütlen kokkuvõttes, ma arvan, ma ei tea, et ma võib-olla ei ole nagu kunagi selline tulihingeline fänn olnud, võib-olla selles mõttes on raske ennast nagu sellesse rolli panna, aga ütlen lihtsalt praegu jah, nii-öelda spordiinimesena, mul ausalt hommikul poolt meelest see asi nagu on, sest ma täna läksin suusata. Kalvet, ära neeruta, ma küsimus oli see, kui sa oleks mingi klubi toetaja. Ütle ei siis, Et ei peaks seal kohal olema, okei, selge. Kas Eesti jalgpalli peaks rohkem oma häält kuuldavaks tegema? Kas sinu meelest on seda häält liiga vähe? Et selles mõttes, et ei no arvestades see, et mis rollis Aivar Pohlaksel on, muidugi võib-olla oleks nagu, ma arvan, eestlasena mul oleks hea meel, kui ta juba rohkem ütleks välja mingid asju. Aga kas peaks üleüldse seal UEFA-s Eesti olema see suurem eestida? Kas sa tunned, et sina kui Eesti jalgpallifänn, kas sa tunned, et Eesti ei tee piisavalt? Selles mõttes ma ütlen, et ma seda asja nagu ka nüüd ei näe, et nüüd üksi seal... Mulle meeldib see vorm, nagu sina oled saate vastutav inimene, ründavad küsimused sulle. Et pole mõtet üksi ka varan seal peaga vastu seina, selles mõttes joosta, et sa ikkagi peaks ennem seal kuskil kaadri taga seda lobitööd nagu ka tegema ja saama mingit ikkagi mingisuguse arvestatava pundi endal selja taha, enne kui sa lähed nagu üldse seda asja nagu seal ajama, sest muidu ma arvan, sa võib-olla ise nagu seal kuidagi suretad ennast ära või mängid ennast kuidagi kehva olukorda, kui sa üksi seal hakkad seal vastu rinda taguma ja nüüd on nii ja nii vaja, et pigem jah, seal tuleks, ma arvan, seda kulissidega tööd teha, kas tehakse, seda ma ei tea. Kuidas sa hindad seda, et see oli ka huvitav osa, eks seal keda ajakirjanikuna kelle arvamust oleks tahtnud, on ju üldse rudu asjast, eks ole, üks oli see nii-öelda, kes sinna need allkirjad viisid, eks ole, olgem ausad, see, kes selle eestvedajad on, need on üsna sarnased, kes olid Tiim Klaavanis, eks ole, seal olid Paide ja Kalev, Velko, Viimsi, Harju, olid ja, eks ole, nimi oli alga siis Levadia kehadel. Et kogu see punt oli üsna sarnane, aga et sealt, eks ole, Mart Raamatu sellest sinna intervjuuni on ka muidugi, et Mart Raamatu poolt sai, või tema poolt sai, eks ole, küsitud, aga üks inimene, kes antud teemal pidi, eks ole, ära ruttama kuskilt arvukse rauda ja inimene, keda ei näinudki tegelikult mina oma silmad, oma tunni ajatusel, eks ole, Aivar Pohlak. Kas see, et kaamera ette lükati Mihkel Uibaleht ja Aivar Pohlakut mõtteid ei saanud antud teemadel, kas see oli üllatav ja kas see on okei? No ütleme, hea meelega oleks tahtnud kuulda Aivar Pohlaku kommentaari sel teemal, aga nii palju, kui ma olen siit-sealt aru saanud, siis pärast seda pealtnägija intervjuud pigem nagu üritatakse vältida selliseid olukordi, kus Aivar Pohlak peaks sellistel teemadel kaamera ees rääkima. Anda, kas see on okei? No ma ütlesin, et tegelikult oleks nagu tahtnud kuulda tema arvamust, selles mõttes ma olen nagu selles mõttes nõus, et kindlasti oleks võinud rääkida. Et ta on kuidagi, eks ole, läinud selliseks, et selle teema käsitlus on läinud kuidagi, siin ette lükatud nüüd peasekretär Mihkel Uibaleht, kes on ütleme, tehtud väga poliitkorrektses kogu see asi nagu. Jah, et seal sa tead, et Uibaleht, ma arvan, ta ei ole... Ta ei eksi mitte kunagi. Ilma nalja, et Uibaleht on ta suurim oskus, ta ma arvan kõige, see, et ta on sellise karjääri redeli peal teinud, eks ta oma ametis, mis ta oli PR-mees pikalt, eks ole. Oma ametis oli ikkagi filigraanne. Alati võttis kõnesid vastu, alati silus, alati tegi, eks ole, et ta on ideaalne mees, teflon mees, eks ole. Aga teflon mees on olnud. Teflon mees ta pigem ei ole, sest tegelikult temal ei ole isiklikult ei olnud mingid selles mõttes nagu jamast, ta iseenda mingid asju oleks pealt klaarima. Tema on selles mõttes, ja kui ta nagu räägib, selles mõttes ta räägibki nii, et sa nagu usud seda, mida ta räägib. Sa räägid ainult enda vaatest. Kalvet usub kõiki, mida Uibaleht räägib. Usun. Ma ei teagi, kogu see asi, teeme selle asja ära, et seal õnneks ürituse mõnes mõttes, eks ole, ikkagi päästis Ott Järvele. Selles mõttes, et muidu oleks olnud, tuleme kohale, saame küpsist, eks ole, kõik rääkisid seal vahel, ajasid juttu, kuni need mehed olid kuskil kinnis uksa taga, siis tulid välja, lihtsalt tuime intervjuud ja ei oleks midagi olnud, aga vaata, üks mees tuli ikkagi temast teravalt üles, et Mart Raamat on ikkagi seotud Lutsits pressikirjast ja Venemaale vedusid. Vaata, see mees päästis, eks ole, päästis päeva, olgem ausad. Ei ütle, ma videot nagu vaatasin jah, et
vaatasin, lõikas sulle intervjuule vahele nagu. Ei, no ma ütlen, see on okei, kes, kuna ei olnud seda kokkulepet, et ärge lõigate vahele, et kui ma ei taha, et mulle lõigatakse vahele, siis ma ütlen, et ma teen 3 minutit, siis tulge peale mind, eks ole. Sel korral seda diili ei olnud, et see mind absoluutselt häirinud. Aga nagu selles mõttes ju, jah, seda Lux Expressi teemat on ju Eestis ka päris palju nagu kajastada, et miks nad nüüd vedusi teevad sõita sinna Peterburi vahet ja kas see on õige ja selles mõttes jah, seal vaatasin ka videot, raamat nagu üritas ennast nagu distantseerida ikkagi sellest asjast nagu, aga samas on ju ka selge, et ikkagi on ju ikkagi otsapidi asjaga seotud, ta on ikka tööl nagu selle, mitte otsast Lux Expressi, aga selle motorgrupis on ju. Aga kas see ole natukene, ei ole see selline lähenemine või selliste küsimuste küsimine sellelt päris teemalt tähelepanu ärapööramine? Ei, muidugi, ta on ka päris teemalt ärapööramine, aga samas see on ka nagu jälle siuke, et kui me nagu ühte asja nagu tahame, miks me teist asja ei tee, et kui tahame nagu nii-öelda seda nulltolerantsi, siis võiks olla igas valdkonnas nagu see. Aga edasi selles mõttes, et ma ei tea, mis sa üldse erakorraliselt üldkogult, kas sul oli midagi, mida sa ootasid? Kas sa said seda, mida ootasid? Kas sa mina lootsin, et ma kuulen, et midagi ikkagi juhtub, et midagi arutatakse, kas rohkem avalikult või poolavalikult. Minu et selles mõttes see ikkagi oli pettumus, et see üritus läkski nii, et tuldi kohale, öeldi, et näed, et täna ei toimu ja lähme laiali. Et võib-olla mingi osa jalgpalli avalikkusest ootus oli ikkagi midagi enamat. Ma arvan, hokkust, mis asjal nagu kätte maksis, oligi see, et tegelikult ikkagi seda vibe oli päris palju, et on ikkagi nagu kuidagi selle nagu valimiste jätk, et seal on ikka need kaks leeri ja nüüd oli nagu selline koht, kus oli nagu võimalik kinni hakata. See, et kinni hakata tegelikult oli õige asja eest nagu võideldi, aga ikka kuidagi see asi ei läinud nagu laiemaks, ta ikkagi jäi nagu lihtsalt selle valimiste 2 leeri nagu vastaseisus kuidagi, et see nagu, nüüd on päriselt sisuni tegelikult ju nagu ei jõutudki ja. Et kui võtta sama see nimekiri ka, siis seal oligi samad Levadia 2 keha tulid nagu juurde, aga me kõik teame Viktor Levada nagu seisukoht, tema on nagu võib-olla kõige rohkem Vene klubid vastu nagu üldse, kogu selle Vene asja vastu üldse, kui me üldse Eesti pealt nagu otsida, et siin ma arvan isegi keegi, ma ei tea, mis iganes klubi pole ka nii võib-olla Eesti-meelne nagu tema on. Et see nagu erinevus oli, aga ma ütlen jah, selles mõttes ikkagi ma arvan, see valimiste vibe ei lasknud võib-olla asjal nagu päris sisusse nagu minnagi, jah. Ja see on vist see põhjus, miks neid osalisi oli 29. Ma arvan küll, jah. Seal selles mõttes ma ütlen, minu jaoks oligi, see pettumus on see number 29, et järgmine üldkogu, minus see on Mait Sassi ja minu jaoks see on minu vaade, siis ma võin seda teistada. Minu jaoks see, et kui sa ei tule isegi kohale, see minust näitab mitte seda, et minu meelest see näitab, et sul savina. Minu jaoks see, et oletame, ma olen Keila Jotja fänn, ja minu jaoks oleks isegi oluline olnud, et Keila Jotja oleks kohal olnud. Vahet pole, kas sa oled nõus mitte, et see näitaks minu jaoks, et see teema vajab arutelu. Et seda arutame seda asja koos, et tuleme kokku, arutame, mis me tegema peaks. Praegu oli taas, veidi on jälle siin taas, et siin ei ole mitte midagi arutada, et kõik on nagu okei ja hästi ja ärme üldse, siin pole mõtet rääkidagi. Minul jäi selline mulje, aga see võib olla selline vale mulje. Koks ma arvan jälle see, et seal oligi see, et võib-olla kohal ei tuldud sellepärast, et kui sa nagu tuled, siis sa justkui nagu umbusaldada, et selles mõttes mitte võib-olla selle küsimus mõttes, vaid nagu laiemalt, et see, ma ütlen kokku, et see asjani kuidagi nagu see sisuline nagu jõutud ja see oligi, ma arvan, see põhjus, miks ta tekkiski see olukord, et jah, et kui ma nüüd nagu lähen, et siis ma võib-olla võtaks nagu just, kui ma hääle ära su suvel andsin või siuke kummaline tunnel kogu see asja ümber nagu, jah. Aga lõppkokkuvõttes siis peame ikkagi seda möönma, et nagu ütles Võibolast, et see vist ei ole see koht, kus oleks vastasseis otseselt, et ei ole see, kus minnakse karjuma ja jätagi kallale üksteisele, vaid see on, et kõik on nagu nõus, aga vist ollakse eriarvamusel selles, et mis see vorm peaks olema. Kuidas jah, seda nagu edasi. Oma häält edasi anda, eks ole. Sest sama kui ju Mihkel selles intervjuutis ka välja, et tegelikult on alati kogu aeg välja öelnud, et Eesti ongi kogu selle agressiooni vastu ja Ukraina poolt ja ma arvan, selles mõttes ei kahtle keegi, et Mihkel Võibolast kuidagi vastupidi arvaks, ta täpselt arvab nii, kui ütleb ja ma olen kindel selles ja samamoodi see, ütlesid ka need leerid, et see võib-olla mõeldakse ühtemoodi, aga samas need taustal olevad leerid ei lase seda kuidagi selle ühtemoodi mõtlemiseni nagu jõuda. Nagu, kas see
Ilmus ka see härra Raamatu kõne, mis ta pidas seal saalis, mida me ei kuulnud, eks ole, keeljana, on ju avalik, et seal on selline sõna väärtusküsimus. Kas see jalgpallis see väärtusküsimuse teema on natukene on ikka savijalgadel vist jätkuvalt? See mõttes, et see on ju osa sellest, et see selline nii-öelda, see on vist selline juba nüüd, eks ole, millal see trimmi teema on, eks ole, et Aivar Pohle mingi 2014 oli see. Ja oli see, kus ta see trimmi jalgpalli üles ehitama, meil on selline 10+ aastat olnud selline, kogu see jalgpall on olnud selline väärtus küsimustes savijalgadel vist. Jah, ja mõtlen võib-olla mingeid sõnu võib-olla kasutaks ka võib-olla igal pool liiga palju, liiga kergelt nagu, et väärtusküsimus võib-olla ongi jah, et ta kuidagi see asjal võib-olla pole enam seda õiget kõla, mis võib-olla kunagi oli. mis õige kõla? No kuidagi, et see oligi nagu päris nagu väärtusküsimus, nüüd võib-olla topitakse seda igale poole, et see nagu natuke oma kuidagi tähtsust kaotanud või? Jah. No on ju nii, et see nagu võib-olla igast nagu asjast üritatakse teha suuremad, kui tegelikult on, jah. Aga see happening, eks ole, ütleme siis nii, low-key happening. Ei, seal oli, ma ütlen, seal oli, kuna seal mitte midagi teha ei olnud, siis suur osa sellest oli möla. Ma tervitaks Priis Ilvesel väga hea tähelepanek. See mees on varja, ta ütles, et seal Flora esimeses treeningmängus oli koostis rohkem mängijaid, kui täna oli üldkogu liikmeid. Ma oleks tahtnud tegelikult sellest alustada, see oli parem tähelepanek üldse, et see nii oligi, et Flora esimeses treeningmängus oli 32 mängijat oli nimekirjas, nüüd oli 29 liiget ja nii ta on. Kas jalgpall on ikka lõhenenud? Teeme siis sellise küsimuse, et natukene, seal on seda üks pool, teine pool vibe, et ma ei tea, kuidas neid enam vist ei saa öelda Tiim Klaavan, eks ole, ma ei tea, sinna peab suve nime panema, et ei saa öelda Tiim Veiko, ei saa öelda Tiim Raamat, eks ole, et pattu mulle hea nimi välja. Opositsioon on halb sõna, liigi igav. Aga seda lõhetamist ikka veel tunda, eks ole? Ei, ma arvan, ega see lõhe oligi põhjus, miks seda kvoorumit kokku ei tulnud, et seal nagu mingit muud põhjust otsast polnudki, see oli kõige suurem, ma arvan, see on see, mis nagu lõpuks nagu sellest ikkagi kõlama jääb, et see jätkuvalt see nii-öelda on inimesed, kes näevad asju erinevalt, ütleb niimoodi siis. Kes sellest päevast võitis? Kes oli päeva võitjad? Ma arvan, mitte keegi, jah. Ei, mis asja, ei no teid ikka, see mõttes, et... No, kes seal võitis siis, jah? Hea küsimus, ma ei tea, sa küsis, kes olid päeva kaotajad, siis ma küsin niipidi. Päeva kaotajad või? Kes olid sellest üldse, kogu sellest protsessist, kes olid võitjad kaotajad? Pigem nagu selles mõttes ju kõik mingil määral kaotasid, võtad sama need, kes kokku kutsusid, nemad ei saanud kokku, selles mõttes kaotajad. Samas siis see, mille pärast kutsuti, see teema ka selles mõttes ju kuidagi lahti ei räägitud, et selles mõttes ka see pool on ju, ütleme siis Pohlaku pool ka see asi kuidagi ei liikunud ju nagu edasi või kuskil tagasi või ühesõnaga ikka selles mõttes nagu kuskile midagi ei liikunud, midagi nagu ei otsustatud, midagi ei tehtud, inimesed kokku ei tulnud, keegi ei võitnud midagi. Pigem nagu see, kes võib-olla seal mõtlesime jalgpalli üldsus kaotas, ütleb niimoodi. Jälle. Võitjad olid ikka ajakirjad, ma sain tasuta kohvi, tasuta küpsist, let's go. Okei, ajakirjad, ma selle peale nagu ei mõelnudki. Mina käisin hommikul Suusaliidu pressi hommikul samal ajal. Sa oli küpsist. Et oli vähemalt ise tuli ludu kätte, ajakirjaniku võitsin, ma proovin veel mingeid võitjaid välja tuua. Võib-olla võitis Mihkel Uibaleht, ma ütleks, et väga tugev selgitus asjadele, isegi need väited, eks ole, see väide, et kas üldkogu jäeti ära juriidiliselt ebaõiglaselt, väga puhtad õiged selgitused juriidikas. Võib-olla võitsid, jalgpallifännid võitsid natukene, on me vähemalt muidu kolmapäeval, mis me siin räägiks? Mitte midagi ei toimu, mingid taliturniiri mängud, eks ole, jalgpallifännid võitsid, see vist on, aga ma ütlen jah, et kui peaks nagu edasi tooma, keeruline. Ma mõtlen, suures plaanis seal ei tegelikult midagi niisugust edasiminekut kuskil suunas ei toimunud, jah? Huvitav, kas tuleb veel midagi, et see vist oli ka küsimus, mis ei jäänud sinna videointekasse, vist käid ju uuris raamatult, et kas tuleb, oli see nüüd selle aasta viimane, siis öeldi, et oli ikka viimane, et selles plaanis, et selle asja mõte ei olnud erakorralist üldturgu teha, vaid asja mõte oli ikkagi sisuline.
noh, ütleme jah, kui see ju näitas ära, et sellel niisuguse asja kokkukutsumisel ei ole praegu küll mõtet nagu, et Narva ei ole ka mõtet valimistel. Üleüldse see üldkodu, vaata, võiks ikka selline üldse ära lõpetada, vaata, et see mõttes, et no jah, ütleme jah, seal jalgpallis nüüd asju nüüd võtta, sest tegelikult kõik asjad enne sündmuse toimumist on juba selged nagu, jah. jah, ja no ma ütlen, et selle võtta, no ma ei tea, vaata, et oli, et see küsitud ka, et Ars Aivariga rääkinud, öeldi, et Aivaril juba teine koosolek tuleb peale. Et ta juba teadis ette, et siin me lähme mingi 10 vintsad laiali, et ma lähen teisel koosolekul ära. Et oleks ta Aivariga rääkinud, saanud selles ajakirjalt võitnud, aga jah, mul on tunne, et sel teemal vist on võetud nüüd ainu õige seisuruht, et Aivar sel teemal oma arvamust ei avalda. Näest, ütleme, ma arvan, kõigile ilmselt, kui sa kuskil ka välja ei öeldes, kõik on ka aru saanud seda, et noh, sest ta ei räägi nendest teemast enam kuskil, jah. Jah, pealtnägija intervjuu võis jääda üheks viimaseks. Ilmselt küll, jah. Ei ta pealtnägija uuesti tuleks, et teeks veel nüüd, et pool aastat hiljem, mis on muutunud, ei ta läheks enam. See on hea küsimus. Ei läheks. Aga noh, ma ütlen, et kahju. Mina lootsin natukene enamat. Mina lootsin rohkem klubisi kindlasti. Ma lootsin natuke rohkem möllu. Aga eks see Tartu oli, et mina ise suure skeptikuna, mina arvasin ka, et sinna 30 pluss tuleb, et isegi sellele alla ei... Ei no mõtleme see, mis sa nagu räägid siin, isegi palju juhtus nagu. Jah, eks siin tuli ikka rivist vett välja pigistada ka, et siin midagi kokku saada sellest. Aga no ma ütlen, et idees what it is, nagu ütlevad meie jalgpallilegendid, et läks nii. Aga noh, vähemalt midagi siia jaanuarisse. Ma selle mõttes kiidan, et jaanuaris ikka tasub teha mingit sellist väike pisiskandaaliks. Ei ole skandaalik, pisik ja sellisest teravaid arutelusid, et... No see on umbes sama, miks teine jaanuar on see höbepall, et seal päeval ei toimu midagi muud lihtsalt nagu. Jah, aga... Eks näis, et kuidas see edasi läheb, et no mingil määral ma arvan, et jalgpalliliidult midagi ikkagi ootaks, et mingid samme või asju, no see oleks vist kõige totram, kui see üritus oli ja lõppeb ära ja mitte midagi ei muutu, et noh, mis on kõige tõenäolisem, et läheb, et see teema on nüüd täitsa lõplikult maas, aga on mingid sellist, kuidas ma ütlen, et seal juhtus siis see, et kui need jalgpalliklubid esimese selle kirja saatsid, see saadeti UEFA-le edasi, UEFA esindaja siis vastas, et miks on asjad nii, nagu nad on. Nii palju jalgpalliliit tegi, eks ole, vastused olidki umbes sellised, et me Venemaa klubidele maksame raha sellepärast, et reeglid näevad ette, reeglid näevad ette, Ukraina klubidele me ei maksa raha sellepärast, et see pant, mida me kasutame, ei saa maksta sõja sinna piirkondadesse ja Venemaad üldse UEFA-st välja visata reeglite vastane. Sellest oli jah, ma ei tea, kas 40 liiget 55 pidi vist nõus olema. No see on päris suur arv oli, jah. No ma ütleks, et see ainus asi, millega ma nõus, on täiesti Aivar Pohlakud on ka, et ega Venemaad välja visata, vist see ongi nagu peaaegu, ei ole alaliitadust Venemaad välja visatud. Selles mõttes me võime võtta kossus ka Euroliigas, Moskvat sees ka on ikka juhatuse liige ja juhatuse liiget on peatatud, et tegelikult sellised alaliited, kus Venemaa on nagu täitsa välja visatud, sellised nagu sisuliselt võib-olla on, ma eksin nagu nii. Mingid väiksemaid kindlasti võib olla, aga ma arvan, selle kõige reaalsem variant oleks see, kui Venemaa ise läheks näiteks Aasia alaliitu enne. Kui nad ise nagu ära liiguks, et see on kõige süksem, ma arvan, reaalsem variant. Aga oli midagigi. Kas räägime muid jalgpallijutte ka siia lõpetuseks teeme, kui see oli selline kurpool, ma kiidame, teeme natuke, vaatame, mis siin üleminekuid paar tükki on, vaatame, kuidas sa hindad sellist asja. Nii. Šapovalov kuulus, olime mures. Eesti koondis Tanevit Soller või Jürgen enne ei ratstada. Et mees siis Treki esiliigas, me siin lõpetasime jutud ära, et näed, jäänud täitsa minutiteta, aga tegelikult läks uude klubisse, ega loe, sai esimeses mängus kohe peale ka vahetusest, et see meie mure oli vist täitsa asjatu, et mehel seal Treka esiliigas on selline, ta on nagu vaese mehe see Sinjavski, vaata, keda kõik Tšehhi klubid tahavad, siis saab olla samamoodi vaese mehe Sinjavski, kõik Treka esiliiga klubid tahavad. No tuleb nii välja, et kui tal on oma mingi turg olemas, kus teda nagu tahetakse, siis kokkuvõttes ma arvan, see mängija jaoks ainult hea. Et kui ta on oma koha leidnud, palka saab enda kohta hästi, siis ma arvan, eluga rahul. See on siis 7 mängijat, kes tegid rõõmu selle viimase nädala jooksul on see. Ma mõtlesin just oma peas formaadi välja. Väga hästi ettevalmistatud saade, et jooksvad formaadid. Kes tegi rõõmu veel? Alustame sealt Baskotši.
teenis penalti, kui Gent alistas 4-2 Anderlechti. Mängis küll 77 minutit, aga Gent tuli kaotusest välja, et see penalti oli päris selline sümpaatne, rusikad on näkku, vaata. See on umbes nagu omal ajal need Kuressaare peod olid, umbes 2 rusikad on näkku, vaata. Kõrist kinni. Et Paskotsi see mõttes, et ta ei väsi nagu positiivselt üllatamast vist jätkuvalt. Jaa, ma saan, et ka välja võeti ka tegelikult, sellepärast oldi kaotusseisus ja oli vaja sinna ründejood juurde tuua ja siis tõesti natuke formatsiooni tõsteti ringi. Et aga ma ütlen jah, selle hooaja mõttes, ma arvan, kindlasti vist Eesti jalgklubi, ütleme Eesti jalgpallis kõige suurema sammu edasi teinud. Rõõmu tegi Mattias Käit, mitte sellepärast, et ta midagi erilist teinud, aga koosseisus tagasi, 85 minutit, Tunn võitis, Käit terve, et see on vist see meie jaoks kõige pealmine. Jaa, et see tegelikult ju see varba vigastus osutus ju pikemaks ja raskemaks, kui esialgu arvati, et see oli ju novembri koondise pausi ajal, enne seda just juhtus, et tegelikult ikkagi 2 kuud oli ju mees selles mõttes, oli ju väljas, et esialgu räägiti seal äkki mingit 5 nädalast või sellist, et hea, et ta nüüd tagasi on, hea, et Tunn võitis ja ütlen, varsti siin hakatakse juba rääkima, et äkki see esiliigast tõusud saitsis tulebki Šveitsi meistriks. Et seal vist ongi, tulevad järjest ju, kas nüüd olid see Basel ja Young Boys olid nüüd seal 2-3 vooru jooksul, et kui sealt ka nagu võidud peaks ära tulema, siis ma arvan, seal see variant meistriks tuleb päris suureks muutuda. Rõõmu tegi ka Tuulus Jürgens, väravasööt väliskülje ja ääre pealt väliskülje ja lõik ja värava ette, puum, meeskond küll kaotas, aga mis on Albaanial see vist selle hooaja rekord, et mängus 1-2-3 väravat löödi ühes mängus. Jalg 0-1, jah. Ei, 0-1, et õige see väravasööt kirjas, Jürgens teeme sellise, me ei ole teda näinud, ta saab Albaania liigas peale. Kui sina eks Jürgen Henn, kas sa võtaks ta mingisse järgmisse koondisesse? Pigem vist mitte. Meil on Tamm, Sappi, meil on... See ongi nüüd see küsimus, et pida nüüd nagu, kust seda nagu Jürgensist nagu nähakse, kas ta ikka nähakse tipuründajana või mitte. Ma saan, et seal, ega ta seal ju Albaanias ka nii palju, kui ma neid highlight asju vaatan, mulle ei tundu, et ta mängiks nagu päris tipuründajana. See ikka mängib seal, tuleb seal kuskilt ääre pealt, on seal kuskil 10 peal, midagi nagu sellist, et kui ma siin mingi aeg ka ütleme niimoodi ekspertidega rääkisin, siis no nii. No siis nende hinnang oli ikkagi see, et ta ikkagi seda tippkiirust ja pikkust ja neid asju jääb ikkagi selle tipuründaja jaoks ikka nagu väheks, et samas tal on jube hea löök mõlema jalaga, tal on sellised väga head tehnilised oskused, et just ongi mingis väikstes ruumides tegutsemine, kaasmängijate leidmine, seal kuskil võib-olla 10 peal mängimine, võib-olla ka isegi ääre peal, et seal ta võiks olla nagu päris tulemuseks. Nüüd ongi vist küsimus see, et kas ta ise on ka valmis seda nagu rolli nagu võtma nagu, Ma arvan, nüüdseks peab olema. Vastas oli siis see kuulus Partisaani, kelle ta Ralju mängis, et meile tuttav klubi. Et ikkagi, täpselt ongi see, et kui ta on seda valmis võtma, ütleme siiamaani ta polnud ju, et ta ikkagi oli kogu aeg see tipuründaja soov ja see ikkagi, ma saan, et päris palju neid suhteid keeras seal erinevates klubides nagu pehmelt öeldes pekki on, et kui ta nüüd ikkagi suudab oma ego rohkem alla suruda, rohkem olla siuke tiimimängija, miks mitte, ega meil seal ju ääre peal nüüd neid mehi nüüd ju lademetes üle ei ole tegelikult, et ääre peal on võtta selline mees nagu Mustmaa, kes teenis penalti 3-1 mängus, oli ka päris selline läbi või minek, et 8 minutit mängis, teenis penalti, meeskond võitis 3-1, aga kes veel tegi rõõmu tegelikult pooleldi, või tegelikult võib-olla teinud ka, oli selline madusapu mäng, et see Karol Mets oli ülilähedal Viigile Dortmundile 90+6 mingi, see mõttes totters penaltit, ei olnud tema, ei olnud muidugi seal üldse mängus, siis totters penaltist jäi Dortmundile alla, et ei ole nagu Kuidagi raskelt läheb St. Paulil see hooaeg, et nad alustasid super hästi, mis oli ju 3 mänguga 7 punkti ja olid tabelliidrid vahepeal, et vaatasin ka, et kui niimoodi edasi põrutavad, see ongi seal tabeli esimeses pooles, aga on ikkagi päris raskeks on läinud neil seal see, et ikkagi püsima jääda, seal on vaja hakata neid punkte võtmisega, selliseid, neid viike on vaja. Ja kusjuures see oli esimene mäng, kus neil ju lõpuga seal see viigipunkt käest läheb, et seda on ikkagi sel hooajal päris palju juhtunud juba. Nüüd ma teen 2 küsimust, Madis Kallet annab või 2 kriitilisemat küsimust. Esimene on see, et Tamm viimas 2 mängus, ma loodan, ma ei eksi nüüd, viimas mängus oli kindlasti 8 minutit, et mänguaega tuleb visalt. Kas ehk 2 mängu
18 minutit, me siin oli meil kerge arutelu, et kas oleks pidanud minema, siis kas kuidas sa tunned, et kas äkki tagantjärgi vaadates võib-olla oleks praegu mõistlikum olümpias võidelda minutite eest? Kui nüüd see mänguaeg selliseks jääbki, siis kindlasti, et nagu sa mäletan toona viimatitus ka. Ja üks mäng oli veel, nädalavahetuse mängus oli 0 minutit, et seal vist on, äkki minutid on 10, 0 ja 8, et selles mõttes, et ei ole üldse parem kui... Ei ütleme, see isegi mitte parem, et pigem isegi nagu halvem, et sest seal ikkagi olümpias seal oli ju mingid mängud ta sai ikka ju põhis ja siis ka isegi viimane mäng enne, kui talvepausist oli äkki oli põhis, et seal oli, seal oli hektiline kord põhis, kord pingil, kord vahetusest, igas asja nagu juhtus seal, aga ütleme jah, seal Šotimaal ta ei ole suutnud praegus ikkagi veel nii palju nagu jalga maha panna, et oleks nagu põhikoosseisu mees. Kas see ja veel, kas see, et sa rahe mängu vahel käid siin Eestis saunas ja sotsiaalmeediasse lähevad pildid, kas see on nagu hea, et jutt on siis Karl Jakob Einast, et tegelikult kuidagi halvasti tutvus välja, et mul ei ole mitte midagi selle vastu, et sa tuled Eestisse vahepeal, sul on vabad päevad ja aga ma arvan, et see võib-olla ei jäta koduklubil ka head muljet, et sa siin, ma saan aru, et saunast tuled, et lased seal -10 käes, lased seal Arsenali pükstega teeb pilt, et see sotsiaalmeedia on saatanast ikkagi, olgem ausad. Ei, ma selles mõttes nii kriitiline kindlasti ei oleks, et mõtlen, kui ma seda esimest korda nagu nägin, siis mul, tegelikult ju võtad seda päris tippjalgpalli, seal ju sükast nii-öelda, ütleme, ma ei tea, kas see peab ütlema psühholoogiline mõjutamine või kuidagi oma seisukohtade kuidagi välja näitamine kuidagi poolt diplomaatiliselt kuidagi, et see nagu on ju... Kas sina näed seda suureks? Mina mõtlesin ka sellele. Et mina näen seda pigem nagu ikkagi sükast nagu natuke sükke enda seisukohtade ja soovide ja kuidagi välja näitamisena, et mina nagu selles mõttes seda nii-öelda mingi ebaprofessionaalsus või asjana seda nagu kindlasti ei näe, et kui sul on samad vabad päevad, seal pole ju see Bremen ei ole üldse kaugel Tallinnast, miks mitte nagu koju tulla korraks. Ja teine asi, ma arvan, ongi see, et kuna siin on käinud ka läbi ju, et Genoa seal on mõelnud heina peal samas... Genoa vist võttis juba kellegi teise ära. Aga Verder ju ütles ka, et nad ära ei anna enne. Seda vist selgitad, kui mina olen õigesti aru saanud asjadest, et kui sul on ikkagi laen ostuklausliga, siis see ei ole, siis see omaniklubi tavaliselt ei saa öelda, et kuule, me lõpetame laenu ära. Et selles mõttes, et sul on ikkagi, siis on juba päris, et siin paljudel on see, et mis Arsenal laenu ära ei lõpeta, kutsu koju ära, aga kui sul on ikkagi see ostuklauslik laen, selles mõttes, et ei saa välistada, et Bremen ikkagi tahab ta välja osta. Et ta on, selles mõttes, ta on ikkagi, ütleme, ta ei ole nagu 100% Arsenali mängija, ma ütleks, kui see on see ostuklausel, siis ta on juba 50-50 mängija. Et selles mõttes, et Bremen paneb selle summa lauale. Siis Arsenali pole midagi öelda enam, ja vastupidi ka, et selles mõttes, me ei saa välistada, et Mio Badhouse, ma ei tea, Bayer tahab teda, eks ole. Müüaks suvel ära, et see on, selles mõttes on ta selline kummaline olukord, et seal, ma arvan, kogu Eesti tahab, et see ei, nagu pääsed saada, kuradi Bremen, kõige viatum klubi, õudne klubi. Õudne klubi ja Miia Pakovski õudselt mängi üldse, aga ma ütlen jah, et see... ütlen, mina nagu näen natuke sükse kuidagi natuke strateegilise sammuna ka nagu, eelkõige just strateegilise sammuna nagu. Mis sa siis soovita, võiks Tobi teha kuskil, vaata? Ei, mitte seda. Ei, võiks sattuda neid kohalik mingi Bremeni lehte teeb Tobi kuskil ja siis klubi vaatab, no ei saa, sellist mängijat ei saa. Ei, selles mõttes nii palju, kui ma siin elus heinaga olen rääkinud või kuidagi üldse inimeste kokku puutunud, ka seinad kokku puutunud, et ütleme seal kui ütleme, Eesti spordis teatakse ülima professionaalina Mart Poom, siis ma arvan, Karl Jakob Ein ei jää temast nagu palju maha, et see mõtlemine, mis tal nagu peas on, kuidas ta sporti näeb, kuidas ta igas olukorras pingutab, et ta võiks olla seal, ma ei tea, 99% Eesti sportlastel eeskujuks, ma arvan, et selliste asjadega ta kindlasti ei tegele ja ma arvan, see jah, et aga see aitaks sellele kaasa. See ei prooviks aidata, kui sa tahad mingi järgmist klubisse minna, miks see kaasa aitab nagu? Ei, vaat see mees, kes võtab katsamma ette, ma mõtlen ainult ühe, vaat. Male seda tugev ei ole. Üks jalgpalli suur asi juhtus ka vahepeal. FIFA Series turniir, let's go. Eesti vastased selgusid. Ehk siis... mis ta on märts või? Märtsis jah, see on see märtsi lõpus, mis tavaliselt see koonsaken on. Ja tuleb siis Eesti saab sõita Rwandasse, mis on, Rwanda on täitsa müstiline riik, vaata, genotsiidid, särgid, miljonid inimesed surevad samal ajal mingi Arsenali särgi sponsor. Ei, need on ju ammu mõõdnud asjad. Ei, ma tean, see oli maailma vaesem riik ja samal ajal mingi Arsenali särgi sponsor ja müstiline riik ja vastased on siis Rwanda.
maailma edetabelis 131, Grenada 164 ja siis loomulikult see raskem vastan Keenia 113. Ma isegi vaatasin üle, et koosseisud, Transfermartist tervitab. Oli Pett ja Transfermart, 2 parimat asja. Igatahes, et on selline koosseisud olid umbes selline, et umbes paaril mängijal oli turuväärtus üldse, et see mõttes, et väga palju on sellist kohalikku, täitsa suvalist. Keenias on isegi mingi premivendi kunagi olnud, et seal ei, on. Ei, ma ütlen, et paljud vennad, mitte kõik. Et seal päris selline omamoodi asi see on, et selline, ütleme, vaatad siis viimast koosseisu, siis seal Gormahia, kes tundub olevat nende tippklubi ja Kenya Police, et see sellised... Kenya Police? Ei, Kenya Police'ist on 2 mängijat lausa oli viimati koondises. Kas see, et Eesti saab, et selline turniir üldse on, kas jalgpallisõber Madis Kallet kiidab heaks? Et see mõttes seal on 2 argumente, üks on see, et tahaks normaalselt vastasid saada, et see, et kuskil mängid, minu meelest see, kas võin eksida, aga mingi Soome või keegi peab üldse kuskil Uus-Meremaale minema, et see mõttes mingi totrad vahemed, et kas sina saad sellest FIFA series, mis ta oli, kas sa saad aru, et kiidad heaks või mitte? Ei tegelikult on ju mõnes mõttes lahe asi, et saab mingi uute vastaste kohtuda, ütleme nii, et tegelikult see maailmakaarti vaadates inimesed arvavad, et siin Aafrikas ilgelt pikalt lendab, tegelikult sinna võrreldes mingi Aasia või Ameerikaga, sinna saab ikka kiiremini kohale, sinna Rwandasse, et see ei ole nüüd nii ülemõistuse nagu üle Atlandi lend oleks, et sinna ütleme esialgu kusjuures oli tegelikult selle Keenia asemlist oli plaanitud üks mingi Aasia koondis üldse, aga mingil põhjusel tundub, et see vist langes ära. Nüüd ongi küsimus see, et kas seal, need on ju ametlikud päevad tegelikult, kus mängud toimuvad, aga kas seal võib juhtuda see, et mõni klubi võib-olla ei taha, et tal mängija läheks sinna kuskile koondise hooaja keskel kuskile Rwandasse, et seal võib-olla see nüüd on see kõige huvitavam ja põnevam küsimus, kuidas see mängijate kättesaadavus hakkab selleks, kuhu peaks olema. Aga suures plaanis ma arvan, tegelikult on ju lahe, võib-olla oleks lihtsam olnud kui oleks kuskil mingi Maroko või Egiptus olnud, aga ei see mõttes, et oleme ausad, seal need variandid, kus need turniirid toimuvad, on siis Austraalia, Aserbaidžaan, Indoneesia, Kasahstan, Uus-Meremaa, Puerto Rico, Rwanda ja Usbekistan, et see mõttes on ikka üks lähemaid. Ta on üks lähemaid tegelikult, jah, võib-olla need Usbekistanid ja Aserbaidžaan oleks lähemal olnud, aga oleks nüüd Euroopasse tuua ja märtsis näidata mingitele Keenia Police'i mängijatele, kuidas ikka märtsikuine Lilleküla muru on. Ma mäletan siiamaani, kui aastal 2011, kui oli Eesti mingi Uruguayga mängis ja see oli ka vist mingi -7 oli ja see oli lükatud kokku see lumi sinna kuskil nurkadesse, mingi jääkamakas oli ja mäletan, kas see oli Piira just äkki, siis lükkas Diego Forlani sinna jääkamaka otsa ja siis ma mees mõtles küll, et mille kuradi pärast ma nüüd praegu siin olen. Rwandas muideks on ka teine grupp ja seal mängivad sellised tipiriigid nagu Aruba, Liechtenstein, Macau ja Tansaania. Vaat seal grupis oleks tahtnud rohkem. Kas see Eesti, Grenada, Keenia, Rwanda, kas mis ootad, et ainult võidud või? Seal tegelikult on ju, mängitakse ju 2 mängu, mitte 3 mängu. Ja ma tean, kas on ainult võidud tulevad seal? Soovitatav oleks, jah. Aga tegelikult päriselt, kus tegelikult mind hakkab küll kettasse ajama, et jalgpall liigub aina enam selles suunas, et Eesti ei saaks et Eestis ainus variant normaalse jalgpalliriikiga mängida on see, valikgrupis saab kokku, eks ole. Laias laastus ongi see, et nüüd on rahvuste liiga, on üks saken, kus mängid omasugustega, nüüd on see mingi FIFA series, kus mängid omasugustega, et see asi, et Eesti mängiks, ma ei tea, Itaaliaga sõprusmängu, see kõik liigub sinna, et sellist asja mitte iial ei juhtuks, või Eesti mängiks, ma ei tea, Argentiinaga. Et see kõik liigub selles suunas, et jumala eest saaks välistatud, et Eesti saaks mängida normaalsete riikidega. Jama. Nojah, aga ütlen, sama võta see märtsikuu, et kui tõenäoline oleks olnud, et me oleks saanud endale mingi Itaalia mängib üldse ju play-off'i on ju, et seal ongi väga paljud Euroopa riigid on ju, 16 Euroopa riiki ongi selle play-off'iga märtsikuus seotud, mis langetab juba väga suure osa ära ja siis ütleme, nii palju aru, et tegelikult on ju ka see suurriikide enda huvi, et need sõpruskohtumised oleks ka pigem omasuguste vahel, et seal jälle telerahad, asjad kõik ju mängivad, et jah, paraku ta nii liigub, samas ütleme, Eesti on ennegi küvarast jäneselt tõmmanud, et samas Argentiina siin ju paar aastat tagasi ja selliseid sõpruskohtumisi me oleme ikkagi ju suutnud kokku leppida ja mingid võimalused selleks ikka jäävad, eriti just need suurturniiride eelsed ajad nagu jah. Et ega me ju ei tea, kui suvel on Baltturniir
äkki siis enne sinna aega veel kukub mõni MM-il mängiv meeskond. Ma lihtsalt vaatan ja vastab, ma mõtlen, et kas Eesti üldse kaotab mõne mängu sel aastal, vaata. Mul ainult võidud on tulemas. No, 10 võitu sel hooajal, let's go, vaata. Rahvuste liiga, see C-divisionis seal ikka on päris... See tuleb, ainult võidud sel aastal, ma räägin, nüüd on õige aeg ratata see trummi. Tuleb Eesti aasta tuleb jalgpallis, et okay, viimane aeg. Viimane aeg Eesti aastat teha. See ei anna mu optimism. Ja. Ütleme nii, et kui juuniks on ainult võidud, siis ma hakkan uskuma juba. Ja no muud on, Afrika, teeme siia lõppu ka, et Afrika muidugi, et seal võib pulli saada. Alati saab ka. Afrika vist finaal, et 25 minutit löödi penaltit, 20 minutit huumorikuld, et see ja mingi varastati see... No me ütleme, kes iganes siin väravina läheb, et see rätikutel asjad tuleb silma peal hoida, sest vastaste mehed hakkavad neid varastama. No, kõige suurem vist üllatus oli see, et nagu sa mainisid ka, et seal kuskil Brüsselis ja Pariisis autose peale ma ei pandud. Mis toimub? Maroko fännid, mis toimub? Täitsa ma mõtlesin ka, et see Maroko, et ma mõtlen, et seal Pariisis elad ja siis auto on välja pargitud ja sa tead, mingi Afrika meistrivõistluse finaal on, siis sa mõtled küll, et holy shit, vaata. Parem on mingi linnast välja sõita ja auto ära peita, et see on õund. Aga selline see eraturraline jalgpallisaade oli see kord, et natukene siia raskesse rülma aida ka, et taliturniiri mänge muidugi on siin toimunud. On ühe silmaga olen ülekandeid vaadanud, aga neid seal liialt palju nagu sotti asjadest saanud ei ole, et läheb veel aega. Ja seal peab muidugi selle tarvis Andres Ooperraati toob sealt teada, siis tema näeb neid koha pealt ja tal on oma arvamused. Ja ma olen nagu vaadanud, et midagi liialt põnevat ei ole, et siin koosseisudes natuke on. Paidel 2 uut huvitav ikka see, et ma Levadia olevat hakanud üldse nagu tooma kedagi, et see on nagu jätkuvalt siuke. No tõid ju Tallinn Kalevist Ei no jah, aga ma ütlen ikkagi meeldasin, et seal kui Legionär nii palju ära läinud, et seal ikkagi välismaalt tuuakse midagi põnevat äkki juurde, aga ei ole siukseid teadanud olnud veel nagu jah. Hashtag säästaasta vist on ikkagi suur oht. Aga samas ma tean ühte meeskonda, kes oli ka, et kõik on halvasti uus kogenematu treener, ainult noored on ja et see Levadia puhul ütleme, tavalist käekirja arvestades oleks nagu oodanud seda, aga nagu sa ütles ka, võib-olla seal, tead, see mujal ka mainitud, nad ikkagi vist nagu tõmbavad väheke nagu koomale. Nad on ju, muidu olid siin ju aastaid panid nüüd Hispaanias laadrites, eks ole, ülekanded paneme seal mingi Sevilla B-ga ja asjad, nende talv oli väga professionaalne. Siis nüüd, Ei no, kas võib öelda see, et ilmselgelt ei hakka nüüd Eesti treenist liiga tegema, aga kui võtad Torrese töötasu ja Sahvaikona, seal ilmselt ka jälle sama. Ei ole sama, ma arvan. Mis see Torres teinud on? Üks mees on ikkagi meister, riigi meister. Ei no Torres teinud, aga sellist on see, et kui sa tood mingi Hispaaniast mingi treeneri, siis sa paratamatult juba maksad selle eest rohkem. Et see Kurro Torres, ma ise ei ole nüüd jälg, mis sellest sai, et Kurro Torres Valentsiaga seostati. Kas see kadus ära vahepeal? See vist kadus ära, aga see ma arvan ka siuke kuidagi hästi kaugelt püütud nagu, et parim uudisel veel. Et Paidel oli üks legionär päris põnev. Tõid seal 2 tükki, üks oli põnev ja eda muud. Ja Taljo tõi siis 4 legionäri, küsisime Andres, et vaata, kes neist põnev on. Ja ta ütles, üks oli, aga kõik saadeti ära ja nüüd võeti mingi Benini projekt. Me teame kõik, mis see tähendab. Ma pole näinud muidugi, ma eeldan 1,90 m ja äkki 95 isegi. Ja raias. Ei, see kord vist tegelikult ei olnud pikk, et see kord oli osav ja lühike mees. Neid on maailm täis, jah? Neid on maailm täis. Et õnneks, sealt palju mis ta on siis kuu veel või? Millal meil see suur... Veebruari lõpus peaks olema superkarikas ju. Superkarikas, jah. Kas ta mitte ei kolinud seekord Paidesse? Ja, et hakkab siin möll peale. Liivimaa karikas on ka mingi hetk, eks ole, et siin mingid veebruaris läheb mölluks, et see nüüd saed on. Aga ma üldkodus ma ütlen, et imestan, et niigi palju sai räägitud, et oleks võinud jah selle... 28. veebruar, FC Flora Nõmme Kalju. Let's go. Paide jalgpallihall. Ilus soe ja mõnus. Aga eras midagi. Tõmbame 50 minutit. Lõpuküsimus Madis Kalvetil. Mis on sinu karjääri jalgpallurina sinu karjääri tipphetk? Sest me oleme Rahvaliigas mänginud üksteise vastu ja te lõite mulle umbes 10 väravat, aga ainus mees, kes vastastel ei löönud ühtegi väravat, mul oli Madis Kalvet. Tolles mängus ei löönud, aga antud hooajal ma siiski lõin. Mis see jalgpalluri tipphetk siiski? No ma ei tea, see on Rahvaliigas jääb, sest ega ma seal kuskil mujal liigades nagu ei mänginud.
kuidas see sai olla, et väras oli purjus Kaljurand ja isegi sa joobes ära ei suuda ära lüüa. Ma ei tea, kas sul häbi ka? Toona tundus päris ja väravahti ja hästi palju löökidele ette. See on hea, liikumise pehved. Hea pehmeli kukkuda, jah. Ma arvan, et teed seda Türgi jalgpalli, siis ma oleks Eesti üks parimaid, Eesti meister. Seal ma oleks meisterliigas, aga kahjuks seda miskipärast ei viljeli, et oli jalgpall. Alati on võimalik su sari luua. Jah, päris jätkama. Eesti võib-olla kohe, et sul on nagu ettepanek, et üks alamliik sinna jalgpalliliitu. Jah, ma viimane aeg ja ei olegi. Erakorraline üldkodu siis oli selline seekord sutsakas, et suurt happeningi ei saanud. Aga julgustan ikkagi ka kõiki klubisid ikkagi sellised, natuke tolm üles keerama, et meil oleks siin saateid teha. Muidu on siin, mis on taliturniir, me nii hardcore'i viitsi minna, et arutaks mingi, et ma ei tea, auda ja versus mingi Paide mängusüvitsi. See on liiga vara, et... Ütleme nii, et kokkuvõttes tegelikult väga palju meie töös võtab seda fookus praegu ära, et veebruaris on taliolümpia ja ütleme, meie nii-öelda igapäeva töö praegu pigem läheb jah selles suunas rohkem. Jah. Nii on. Ja edas midagi, et Rwandas näeme, jah? Jah. No võt, kuule ütle, siis ma ütlesin kõlli nii kaua ja siis ütle mulle kuulmiseni. Delfi jalgpallistuudio lõpuvile annab Olipet.